Batuk bukanlah suatu penyakit. Batuk adalah iritasi tenggorokan yang disebabkan oleh debu dan kuman. Untuk itu, lindungi diri dan lingkungan dengan menggunakan etika batuk. Hal yang perlu diperhatikan saat menggunakan etika batuk yang pertama adalah ambil tisu untuk menutupi hidung dan mulut. Kemudian, buang tisu ke tempat sampah dan cuci tangan menggunakan antiseptik atau sabun. Yang kedua, jika tidak ada tisu, bisa menggunakan lengan baju untuk menutupi hidung dan mulut. Yang ketiga, gunakanlah masker dengan baik dan benar. Demikianlah hal yang perlu diperhatikan saat menggunakan etika batuk. Terima kasih, selamat beraktivitas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.